Umasipala wedolobha iGoli usuqale umkhankaso wokuqoqwa kwemali engenayo oqaleke enkabeni yedolobha namuhla ngezithuba zasekuseni nobe kuhloswe ngawo ke ukubuyisa isikweletu seyigidi zamarandi esikweletwa ke ngosomabhizinisi kumasipala. Ikhulu ihambele kwamabhizinisi ahlukene enkabeni yedolobha nalapho ke befike banqamula khona izinsiza uma kuwukuthi lelo bhizinisi lisilele emuva ngenkokhelo. Lo masipala uthi ke lo mkhankaso uyingxenye yemizamo yabo yokuthuthukisa ukuqoqwa kwemali nokuqinisekisa ukuthi ke kaqhubeka ukulethwa kwezidingo zomphakathi. Waphinde waxwayisa ngokuthi ke labo abangakhokhi bazobhekana nolaka lwengalo yomthetho. Umsebenzi wokuqokelela ingeniso uyaqhubeka kwidolophu yaseGoli kwiinzame zokubuyisa izigidi zemali ezityalwa ngamashishini. Ngenzeni yanamhlanje kutyelelwe amashishini asilelayo ukubhatala ze acinyelwa umbane. Eli phulo lichazwe njengenxalenye yesicwangciso sokuqinisekisa ukunikezelwa kweenkonzo ezisemgangathweni rhoqo kubo bonke abahlali. So the impact is huge because it means the service that we render, it is not going to be, I would say, part of it is not to unable for us to generate it in the future. For an example, when you generate electricity, there's a lot of components that comes into that. So that part of generation cycle or revenue part, value chain part of generation of electricity, it needs to be accounted for in rands and cents. So when the people switch their lights on, it's not just a matter of it was taken somewhere and then when you switch it, it's on, then it's all well and good. There is a lot of work that has been done behind them that has cost money. And as part of the city's program, we're trying to recoup that money and be able to invest it back and be able to buy more, and then we render the very same service. Kuqithiswa umyalezo ngqongqo kwabo bangahlawuliyo ukuba baza kuthathelwa amanyathelo aqatha kuquka nokuba bajongane nengalo yomthetho. We will be lodging criminal charges for those who reconnect themselves illegally. And we will not be stepping back on that one. We'll be lodging criminal charges and we'll follow the case up until it goes to court and then up until the judgment is done. So that we give an example, because it's a criminal offense that when you are tampering with the city infrastructure without the authorization of the city, you need to know that you are tampering with the law and it's criminal. Amashishini noluntu ngokubanzi bayacelwa ukuba bakhumbule ukubaluleka kokuhlawulela umbane kuba oko kuncedisa ekugqithiseni inkonzo ezisulungekileyo. Kwiindaba zeSoweto TV, ndinguNomzabalazo Mduka, eGoli.